Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl entrega provizóriu kadetas bombeirus na'in 60 ba munisípiu neen, tanba termina ona formasaun. Serimónia entrega provizóriu kadetas bombeirus na'in 60 ba munisípiu neen ne'e hala'o iha salaun Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 14 fulan Janeiru tinan ne'e. Kadetas sira ne'ebé kompostu husi feto na'in neen no mane na'in 54 ne'e sei desloka ba munisípiu Ainaro, Baucau, Bobonaro, Covalima, Lautém no Viqueque. Diretór Jerál Protesaun Sivíl, Superintendente Ismael Babo hateten, Protesaun Sivíl hetan oportunidade ida-ne'e iha tinan 2019. Nune'e ho polítika protesaun sivíl kompleta ona kapasitasaun rekursus umanus no númeru pesoál bombeirus. Bem, iha Protesaun Sivíl iha oportunidade hetan tan fali iha funsionáriu 60, ne'ebé mak planeia orsamentu 2019. Tuir loos ne'e ita realiza iha 2019, mas komu iha birokrasia ne'ebé mak ita sei presiza dokumentus balu ita presiza kompleta. Entaun, ita sei dada uitoan. I ho nune'e maka konsege duni ita realiza ho polítika señór Sekretáriu Estadu nian para atu kompleta nia programa ba kapasitasaun rekursu umanu i kompleta númeru pesoál bombeirus. I ami la'ós realiza ba bombeirus, mas ami realiza ba diresaun haat ne'ebé mak iha supervizaun Sekretaria Protesaun Sivíl. Iha seguransa patrimóniu públiku, ita halo mós rekrutamentu ba ajente sira administrasaun sira. I aleinde ne'e ita halo mós rekrutamentu ba mediadór sira husi prevensaun konflitu komunitária. I mós ita halo rekrutamentu ba bombeirus. I bombeirus 60 ne'ebé mak sira hetan formasaun fulan ida, ho tempu ne'ebé mak badak. I tuir loloos ne'e, sira tenke hetan formasaun ne'e fulan sia, báziku. I depois sira tenke hetan estájiu. Tanba orsamentu ne'ebé maka fundus de kapitál rekursus umanus, ne'ebé mak ita la konsege ezekuta, tanba ho tempu ne'ebé maka rekrutamentu ita dada, naruk ho nia prosesu tomak. I ho nune'e maka ita halo realizasaun de'it formasaun fulan ida. Ne'ebé mak ita hetan apoiu husi CARE Internasionál, nia finansia, ho mós Institutu de HIV SIDA, i ho mós parseiru dezenvolvimentu sira seluk. Tinan ida-ne'e, bombeirus sei halo tan rekrutamentu ba bombeirus na'in 96, hodi bá instala bombeirus munisípiu Likisá, Ermera ho Manatuto. Parte bombeirus, ita sei halo rekrutamentu ba tinan ida-ne'e, i ba bombeirus 96, para atu instala bombeirus Likisá, Ermera ho Manatuto. I bombeirus 96 ne'e, ita aproxima ona ho Funsaun Públika, ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru Interiór, halo ona despaxu autorizasaun para ita inisia rekrutamentu iha tinan ida-ne'e, tanba iha orsamentu tan. Protesaun Sivíl komesa instala ona sentru de operasoens iha munisípiu no nasionál, hodi bele fasilita dadus ho lalais ba atendimentu emerjénsia. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.